Wetin be all these ones? You just dey for here dey make noise. And e colleagues wey dey gather enter into Nollywood, they have gone far. They don pass her. So Yul Edochie just dey for one spot up till now. Yet e never fit find where people for don leave am. E get as e be. Yul wey people suppose to even dey say, ah, by now, the next level go be for top notch. But at the end of the day, the next level come be for inside dirty kpekus. No be juju be that. No be wahala be that. Which kind person dem dey talk to when e say e no dey hear word? Say e ear, e don tie am, e no ready to listen. You see the wahala wey Yul Jojo put himself. Now, my amazing people, make I shock una o. Make I tell una wetin Yul don use e hand dey cause by e own self wahala. No be small wahala. You don by yourself cause to yourself o. When person dey talk to person, e say e no dey hear, na wetin e dey carry be this. See am. See e sef now. See wetin e don carry be that. No be small matter o. No be small wahala o. As e be like this, e get as e be. Yul Edochie, in fact, you dey disappoint people. Sure, you no go tell me say na because of kpekus make you miss this kind of offer, or no even make you dey there, no even make you to represent. Why you allowed? Why you do this kind thing to yourself? They say chop and clean mouth o, which one sef e no even good. But you chop and sit down for there. They come catch am like person wey put trap for ground, and the trap hold am for leg like this, bra. And the leg, as e hold am, e no fit raise am up, e no fit move an inch. Na im be wetin una see say e don happen to Yul Edochie like this. Ha! E get as e be. Wahala, wahala, e too plenty. Nothing wey person no go see for this planet Earth. Na wow. Na see wetin this yeye person don cause and e don do. Ha! E get as e be. Na wow. When Yul entered into Juju Austin life, it now becomes a things fall apart. As we dey see this man dey go like this, very soon sef, we go give Baba woto woto. E go even give am woto woto. E go give am, no be small thing. Na wa. He never still believe him eye say all these things dey happen for inside him eyes. E never still shock am say things dey happen for inside him eyes. Say e get as e be like this o. Yul Edochie, people talk to you but you no take. You see na the one wey dey your heart, dey your mind, na you wan take follow, na you wan take talk. See, no be the one wey people say, ah, this one wey you dey do so, make you run away, e no make sense o. You say you no go run, you go kpai for inside. Wahala na im be this one. Pikin wey dem dey talk to wey e no dey take, na wetin e dey put himself be this o. People don talk to Yul. A lot of people. Your career is going down. He say he no ready to listen. Say him career don go, e don kpafuka. See Yul career, na so Yul be. Una know Yul before now. No be so Yul be, no be so this man be. Things were very, very okay for Yul. But as e stand like this so, things don come be jakukara. Things don come get as e be for Yul. How can they be talking to a son, a man, a grown-up adult? He say he no dey hear. Na only small children dem dey talk to. You no go listen, you go do am again. But Yul, are you a children? Are you a baby? Come see your career don go oh. Your career don go down like this. And you say you no care. You say you no bother for wetin you don use your hand yes take build. At the end of the day, you just go down below like this. And you no still bother, you no still dey shock you. Ah, what a shame. What a wahala. When you put your hand and leg be all these ones. God abeg o. Nothing wey person no go see. Nothing wey person no go hear o. This one wey Yul dey do. See action. See all your colleagues for Nollywood industry. You are nowhere to be found. Even at the end of the day, they don use your papa take replace you, because your papa, he's more very, very intelligent with brain, wisdom. Since they say you are not a serious type, they don fashi you. Put e papa for the position, make him carry on. No be juju be that. That one no be shame. When you by yourself put himself. My people, una no see shame when he put himself like this. Person wey you go talk to wey you no go hear, e no good o. Upon wetin they talk to this Yul, say this thing wey e dey do so, e no good. Get sense, get brain, run away. Yul no listen. At the end of the day, see the way things come be for Yul. See the way e come turn things apart. Na wow. Wahala dey say e no dey finish o. Wahala dey say e plenty go dey waka dube. Na him be this one wey e dey waka dube. Baba God, abeg o. Una dey see wetin we dey see? Shebi una dey hear wetin we dey hear like this? Ha! Yul Edochie, e don enter one chance, my people. No be small wahala e enter so. Why dem go talk to pikin, e no go get sense, e no go get brain. E feel say wetin e dey do na super. Small pikin, small pikin, na him papa don talk like this o. See how your father is being replaced instead of you. Wahala. No be him be this.